İyülün 12-si gün, angısı getirer hristiannık dünnesinä yortuyu. Çünkü bilersiniz, ani büünkü gündä ayoz apostolların Pötr hem Pavelin günü. Büünkü gündä Gagauziyanın iki küüyü, Beşgöz hem dä Karlannar, nışannêêrlar klisä yortularını, kurbannarını, biz taa dooru söleeriz. Büünkü gündä bileriz, ani Petrov orucu kapanêr. Konuşmamız doorudan baalı olacek, lafetmäk, sözümüz gidecek Beşgöz küüyü için, onun 213-üncü yıldönümü için hem dä klisenin kurbanı için. Belli ki, herbir yaşamak eri yaşêêr kendi istoriyasını, küüyün, kasabanın olmasını, orada da bulunan en büük ayoz hem dä Allahın evleri, onnar baş erdä herzaman durêrlar küüdä, hem dä o bir büük simvol din uurundan, inanç uurunda insana deyni. Çünkü gagauzlar, pravoslav insannarı kliseyä gezerlär, dua ederlär hem dä bölä yortuları bakêrlar. Bizim musaafirlerimiz Beşgöz küüyün yaşayannarı Mariya Vasilyevna Slavöglu. Sabaanız hayırlı olsun, Mariya Vasilyevna. Hoş geldiniz bizä. Mariya Kambur, Mariya Georgievna Kambur, afedersiniz, küüyün yaşayanı, sabaanız hayırlı olsun. Saa olun. Hem dä Nina Födorovna Efteni, terbiedici uşak başçasında. Hayırlı sabaalar. Saa olasınız, ani geldiniz. Bilerim, ani şindi sabaalän gider yortulu dualar klisenizdä, ama küü için lääzım annatmaa. Yaşayannar taa içindän taa islää bilerlär istoriyayı, klisedä yaşamayı, küüdä yaşamayı. Bunun için, inanın, ani aldık sizi bölä gözäl yortudan. Küüyünüz için hem dä klise için lafedecez büün. Pötr hem Pavel ayoz apostolların adına kliseniz büünkü gündä 25 yılını tamannêêr. Beşgöz küü dä 213-üncü yılını tamannêêr. Bilersiniz, ani çoyu istoriyalardan klisenin kurbanı hem dä küüyün duuma gününü may bir uurda giderlär. Sizdä başkalanêrlar, hem dä büük bir ayırılmak var. Birazcık annat zaman klisenin istoriyası için. Nesoy baştan klisenin adıydı? Çekedelim bölä. Osa küü için taa dooru mu olacek annatmaa? Küü için annadalım, küü için. O taa çok yaşını tamannêêr. Buyurun. Bizim küüyümüz kurulmuş 1811-inci yılda. Bu yıl 210-uncu yıl dönemi. O zaman geçmiş 100 aylä bizim küüyä gelmişlär. 631 kişi varmış o ayledä. Onnar gelmişlär, konmuşlar bizim bu topraklarda. Küüyün dolayında beş sızıntı varmış da, Kopkuy. Da ondan da kalmış bizim adı, küüyün adı Beşgöz ya da Kopkuy deerlär. Şindi bu apostol Pötr hem Pavelin günündä bizim kurban, küüyün kurbanı, klisenin kurbanı, büük yortumuz, bir gün olmêêr bu yortu. Olêr, gider üç gün sıra vardır. Te bu günnär, yıl günü olêr sabaalän slujba. Biz şindi slujbada liturgiyayı kaçırdık bu gün, ama burasını da lääzım da tamannayalım, kimsey lääzım da gelsin, annatsın. Büünkü gündä bu da bir önemli iş, yani. Ondan sora, kurbandan sora kurban sofrası koyulêr bizdä küüdä. Gelerlär çok sıra bizim küüyä, aşırıdan insannar da geler bizim kurbana. Caltaydan, Çadırdan var insannar gelerlär bizim küüyä. Batüşkalar geler dolay küülerin slujeniye götürmää, slujba yapmaa, tamannamaa. Avşamnenän sora olêr büük konţertimiz küüdä. Beşgöz küü için sölä, bu nesoy küü? Söledin sän, 100 ayledän başladı onun çeketmesi. Büünkü gündä küü genişlendi, küü taa zamandaş oldu, çok yapılar var. Var, çok yapılar da var. Şkolamız var, gimnaziya uurunda, uşak başçamız var. 125 uşak var, uşak başçasına gezer. Birkaç yıl öncä taa çok uşak vardı, taa çok gençlär vardı. Şindiki vakıda görä, duruma görä gençlär biraz gider. Ama genä dä analarını, bobalarını unutmêêrlar. Dönerlär, yazın gelerlär, kim kurbana, kim Paskelledä gelerlär. Yani küüyümüz herzaman düzgünnener, ilerleer, gözellener. Çok işlär ilerleer yani küü içindä. Küü kayıpçılaa deyecez, ölä ani gitmeeriz. İleri gider yaşamamız. Nesoy insan ürekli Beşgözdä? İnsan bizim küüdä cana yakın insan. hatırlı insan. Kim dä gelsä küüyä, onnar hatır biri-birindän tutunup, buyur ederlär, kablederlär. Bölä geldim bän gelmää küüyä. Bän Kiretlikayım. 80-dä geldik üürenmektän Harkovdan. Da koncuydık rayonda, vardı iş kocama deyni. Deyim, gelmişkän burayı, beki koncez, nända mamu baka. Neri koncan, neri deyecän, orayı koncez. Sade o islää, ani biz geldik kendi topraamıza. 5 yıl o yanda bän aalayarak durdum. Neçin deyni, bän yaban beenmeerim, yabancı erdä. Büün dä beenmeerim, büün dä gidämeerim. Çadıra da şindi yaşlıyım da, çadıra da gitsäm, kaçarak evä. Tez şindi bän gidämeerim dä, gezämeerim, ama ölä. Da o için 80-dän bu yana te bän küüdä sade islää işlär gördüm bizim küüyümüzdä. Çekettim 83-tä uje, girdim işä. Uşaam küçük vardı, sora 83-üncü yılda çekettim işä, büünkü günädän hep ilişkiliyim. Küüdä nändası işleyim, ani kultura evindä işledim her kerä. Uşaklar büüdärkän oldu başka türlü dä, başka erdä dä nesä karıştım işä, ani olsun etiştirelim üüretmää onnarı üçünü dä. Ama mutluyum, ani bu küüdeyim. Küçükkän kliseyä giderdim babuylan Kirettän Ferdişä, Tvaritsaya. Küçükkän giderdik, oraya yoktu klisä Kirettä açan. Buraya açan geldik, burada da genä yoktu klisä. Birdän-birä genä gittik, uşaklarlan uje gittim daje kliseyä, Tvaritsaya gittik, komkamızı aldık. Bu yortuyu, her kerä te bu kısacık yortu, ani uşaklar da yakışêr tutsunnar, tutup giderdim. Kocam beki iştiydi, yakışmardı her kerä, şindi tutêr o da, ama ileri te ölä. Sora mı nesä, naşey söleyim taa, ani te kliseyi, sora mı burada uje eni klisä, te kaçıncı yıldan çekedildi, bir tanä batüşka erindä. Gideriz kliseyä, demeyecäm, ani sık giderim. Lääzım taa sıkça gitmää, yaşlıyız, savaşêrız bunu yapmaa. Nezaman yakışêr giderim, sevinerim, ani insan geler. Nezaman taa zeedä, nezaman taa az, ama geler kliseyä, dua ederiz islää yaşamak için. Küüyümüz şindi bu kurban için hazırlanêrız. Nelär olêr küüdä hazırlanarkan? Hazırlanmak olêr büük. İleri te küüyün başı hep ölä bu yortuya deyni gezärdilär, erdä sölärdilär, ani bakın, insannar, evin dolayını da, sokakları da paklêêrız, çıkarêrlar boklukları var, transport, kireçleriz, te türküdä gibi kireçleriz fidannarı, çiçeklär açêr. Ölä, ölä, te şindi ölä. Bu küü başı genä hep ölä bakêrım, ani çalışêr küü için kırnaklamaa, praznik taa yok. Yortu taa yoktu, hep bölä çekettilär çoktan, ani kırnaklamaa, düzmää olsun islää. Sevinersän, bölä insannar var. Da insanı da kaldırêrlar da, insan da bizdä kırnaklıı beener. Pek sevineriz bölä işä. Da hazırlanêrız da bölä, hazır. Sevineriz. O için kurban bizä deyni büük yortu. Üç gün olacek sıra vardır. Olacek ilkin te söledi Nina Födorovna. Sora ikinci gündä olacek sport oyunnarı. İkinci gün orada mini-futbol, basketbol, üçüncü gündä borba, güreşmäk. Bizdä var taa bir adet, ani bu günü Pötr Konstantinoviç Tülü, ani kurdu bu borba şkolasını. Kaç yıllar geeri onun adına olêr turnir, adam geçindi, toprağı elin olsun, ama onun aylesini kutlêêrlar bu günü, mutlaka kutlanılêr. Nesedilär, onun adına olêr bu turnir, herzaman gelerlär çok erlerdän, Ukraynadan, Bulgaristandan, başka международный turnir. Halk arası. Halk arası da. Şindi bakın, küü 213 yılını tamannêêr. Ama bileriz, ani ne kadar da baştan küücääz olmasın küçücük, ne kadar aylä orada erleşmesin, herzaman onun klisecii var. Çünkü gagauzlar kendi hristiannıınnan nereyi gidärdilär, orada kurardılar kendi klisesini. Çeketmedän aldın, nicä küü peydalandı. Vardı mı, var mı bir istoriya, var mı da küüyün klisesi? İstoriyaya görä, bän ne kadar okudum, aradım, nesä, istoriyaya görä, te açan geçmiş 100 aylä, varmış bir dä küçük, istoriklär te ölä yazêrlar, bir dä küçük klisecik, evcääz gibi, taftadan, aaçtan varmış. Ondan sora yavaş-yavaş o diişmiş, nicä dä olsa, nesä demiş, ama o, taa doorusunu şindi Marya Vasilyevna burada, o var nicä annatsın, nicä o kliseyi tutêr aklında, varmış bizdä Svято-Dmitrievskiy monastır. Da onun istoriyasını biraz. Birazcık Mariya Vasilyevna için söledin, bu insannan bän dä şindi seftä tanıştım. Mariya Vasilyevna gözäl yaşlarınnan, 80 yaşında. 44 yılda, büünkü gündä olêr 44 yıl, nicä şoförlük eder, maşinayı kullanêr. Saalıınız olsun da taa Tamannêêr bizim zorlamamızı. Yıllarca saalıkta, ayakta kullanasınız hem transportu, hem dä kendiniz saalıkta olasınız. Bölä gözäl yaşlarınızda, sanêrım, taa çok tutêrsınız aklınızda küüyün ilk klisesi için. Nelär acaba getireceksiniz aklınıza? Klisä bizdä, küçüktüm bän, pravda, şkolaya gidärdim, okula. Pek, nicä, isläädi klisecik, yapılıydı gözäl. Küçärlekti, ama işlenmişti, nicä şindi yapêrlar. Ama geldi ölä vakıt, ani, tö, nicä demää, при Советском Союзе, nicä, Sovet vakıdında? Sovet vakıdında geldi ölä adamnar, hem dä bir insan Tvartsadan, председатель сельского совета нашего işlärmiş. Da koştular troslan, kliseyi dolayladılar, baaladılar, sıktılar. Geldi traktor Е100, büük traktor. Bendä brigadada vardı ölä traktor. Da çektilär, sürdülär dä yıktılar. Moment. Daattılar kliseyi. Kaç yaşındaydınız, Mariya Vasilyevna, o zaman? Bän седьмой класс gidärdim. 60-ıncı yıllarda, 60-ıncı yıllarda. 59-м году. 59-uncu yılda. 10 yaşından taa zeedäydiniz. Nu, şkolayı taa bitirmärdim, ama. Siz gördünüz mü, nicä kliseyi yıktılar? Gördüm, конечно. Прямо gördüm, потому что biz çıktık şkoladan, nicä oldu перерыв, перемена, da çıktık, geldik bu yanı bayıra. Açan geldik, burada işleer, nestä, narod işleer, kaçınêrlar. Adamnar, karılar. Bir adam yaşardı bizdä, o Kurkulu da, ama o председатель сельского совета, o geldiydi nestädän, Tvartsadan. Biz onu sora üürendik, ani o gelmiş Tvartsadan. Da söleerim ya, koştular da, babah da yıktılar vdrebezgi. Bu klisenin içindä hep bir lääzımdı olsun ikonalar, klise tertipleri. Pek çok vardı, ikona da vardı. Neredä onnar, nasıl oldu onnar? Hepsicindä geldi bir şoför, tutmuşlar bir şoförü, bizim küülü. Tuttular onu da üklettilär. Sıbıdardılar nicä, nasıl söleyim sana, nicä musor sıbıdardılar kuzaya. İkonalar. İkonalar. Da, ne kadar orada çok ikona vardı, что vardı, büük tä vardı, küçük tä. Siirederiz, ne isteeriz, bir dä uje çannar düüler, lääzım klasa gitmää. Gitmedik. Takıştık maşinanın ardına. Ükletti maşinaya da gitti, aktardı pruda. Prut vardı, в сторону Gaydar. Hepsi mi kayıp oldular? Bir şey kurtarıldı mı? Bir şey kurtarıldı mı o işlerdän? Sora orada adamnar nestä görmüşlär, ani otladarmışlar koyunnarı. Da onnar görmüşlär da gitmişlär. Yankısı çıkmış üstünä, onu almışlar. Ama varmış, ani gitmiş, üzmüş, gitmiş almış. Su içindän. O zamandan bir şey büünkü günä kadar korunmadık. İkona tarafından, ne su tertiplerdän. Oradan aşaa, oradan, te, neredä po Sergey Lazo, oradan bir adam, ani almıştı, nestä, o, nestä, te ikonayı, o getirmiş onu geeri kliseyä. Şindi bizim eni kliseyä getirmiş. Da şindi büünkü gündä klisedä. Da, da, klisedä. Bir nesä mi korundu iş? Da, korundu, bir tä bir bilerim bän sadecä. Sora bu klisä açan kurulması için bir şey tutêrsınız mı aklınızda? Nasıl? Bu işin klisä, ani sizdä büünkü gündä küüdä var. Onun düzülmesi için, onunnan bir şey baalı yaşadınız mı? Onun düzülmesini çekettirdim bän. Aldıydım maşina, eniydi, Jiguli. Gezdirdim popazı herbir küüdä. Батюшка, отец Пётр. Батюшка bizim, te bu, eni. Bizim popazı. Gezdirdim, kalmadı ne Moldovan küüyü, ne Avdarma, ne Haydar. Короче, gezdik bütün territoriyi. Ne için gezinäydiniz? O baktı maket. Nicä строить etmää, kliseyi çekettirmää. Fundament nesoy koymaa, nesoy yapmaa onu. Sordu insana orada, kim işledi. Arhitektura. Arhitektura. Araştırdı. Вот. Ama gezmää gezdi, gezdi, çok gezdi. Ya ertesi günü gitmää başka erä, ha gideriz başka erä. Bän eni şoför, küüdä maşina yoktu. Da gezdirdim батюшкayı haylı vakıt. Bir afta почти. Batüşkam çoktan uje 30 yıldan zeedä. Adını söläseydik. Pötr, oteţ Pötr. Onda büünkü gündä Ayoz. Da, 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 onu da büün. Kullanêrız. Pötr İvanoviç. Saa ol ölä adama, ani o kadar neandän kuvet, Bože versin taa da o kadar. Ani kışın da ne yortular, ne sık-sık. Gecä-gündüz ne subaş tutturêr, sade Allah ona tutêr. Bän onu evä ne kadar taşıdım, kirpini. Allah versin. Yardımcı o. Olsun Allah yardımcı. Da. Çok çalışêr. Boba Pötrün dä Ayoz günü büünkü gündä kutlu olsun. Biz dä kutlêêrız bütün ürektän. Bu baştan mı durdu bu klisenin kurulması? Bu eni klise. Annadêrsın, sölä. Bu eni klise. Bu batüşkanın için büünkü gündä izmet eder. Eski yıktılar da bunu yaptık. Bu klise 1990-cı yıldan 99-a kadar, te 9 yıl kaldırıldı oldu, kaldırıldı. Da bu yıl bizim klisenin, bu eni klisemizin 25 yılı nicä kullanılêr, uje izmet ederlär, hepsi slujbalar, nestelär, o eni klisedä. Da bitmedi, taa içindä var rospis, taa lääzım nestelär, ama şindi yapêrlar remont, yapêrlar, nestelär, yavaş-yavaş. Klisemiz eni, ama büük, gözäl. Açêrlar, gözäl yapêrlar. Dualar olêr gözäl. Savaşêr batüşkamız da, protoierey Pötr, savaşêr ilerletmää işi insanın, nestelär, insanın yardımınnan. Belli ki, insansız bişeycik olmêêr. Küülerdä insan taa nesä çekiler kliselerdä. Sizdä büüklär bilämän giderlär, ama küçüklär dä mi çekersiniz kliseyä? Giderlär mi uşaklar? Geler uşaklar. Geler. Geler yortularda. Te bilä, nesä tutêrız açan horuç, alêrlar kumkacıklarını, onnar gelerlär. Küçük uşakları getirer insannar, gençlär. Paska okutmaa çok geler insan. Paska, paska okutmaa da gelerlär. Pazarlar gündä çok, bän kendim dä savaşêrım pazar günü, afta arası gidämeeriz, işteykän bir yortuda, neredä. Ama pazarlar günü savaşêrım her pazar gitmää, neçin deyni, açan gidersin kliseyä, sabaalän 3 saat mı ne kadar, o diil çok vakıt. Ama bütün aftan ilerleer. İşin gider başka türlü. O dooru. Bir pazar gitmediyseydim, naşey dedim, te şindi ne kaybettim bän? Bän naşey etişmeer bana, işim dä gitmeer ölä. Nicä ölä alışkanlık, yani, sınaştırêrsın, üüredersin açan kendini, ama pek sevinerim, ani şindi var pek çok uşaklar, pazar günü getirerlär kumkaya uşakları da, nestelär, geler uşacıklar, ani hristiannıımızı kaybetmeyelim. Dinimizi. Dooru. İnanımızı kaybetmää yok nasıl. İnana baalı. Ondan yaşêêrız. Yani. Sevineriz, ani bölä yaşamak olsun ileri dooru da. A eski klisenin dä bir söz var, nicä söleyim, ani eski klisenin dä kemikleri, te o batüşka izmet edärmiş, 2020-ci yılda, oktäbr ayında, te 4 yıl geeri, te o Svyato-Dmitriyevskiy manastırın, nicä Mariya Vasilievna söleer, ani aktarmışlar. Orada ЦСУ yaptılar şindi o şkolanın nestesindä dä, orada раскопки велись, значит, orada nestelär dä bulêrlar orada ondan kemiklerini. Te orada otets Dmitriy, te batüşka izmet edärmiş o zaman, onun karısı, uşakları gömülümüş orada, onnar da te buldular orada, orada. Var, batüşkalar bilerlär, taa islää ne zaman siz beki annadaceklar sizdä. Ani orası da, orasını da dedilär, ani ограждение yapaceklar da, ani o diimemää orasına. Poka yok orada, yapmadılar bişey. İi, yavaş-yavaş. Yapmamaa bişey. Gömdülär neredä, bilersiniz? Onnar orada, prямо gömülü orada da bulmuşlar, orada. Gömülü orası bulmuşlar, ani onda gömülüydülär o klisenin alında. Meraklı istoriya var. O vakıtlar, açan bilersin, ani kliselär kapadılar, neredäsä dä yıkardılar, te sizin küüdä örnek olmuş gibi. Ama o vakıt ta geçti, kliselär geeri çevirdilär. Kim anda insan var nereyi gitsin dä dua etsin, kim dä kliseyä gidämeer, evdä dua eder. O vakıtta kam hep ölä olardı. Klisenin 25-inci yılının kurbanını hepsinizi sizin üzünüzdä, bütün Beşgözü kutlêêrız. Gözäl geçsin yortunuz. Kliseniz, söleersiniz, taa restavraţiya gider. İkonalar yazılakana, gösterer taa, ani klise taa zenginnener, taa ayoz ruh tarafından taa zenginnener. Sizä saalık, beşgözlülerä hepsicinä kuvet, ayakta ne kadar çok durasınız, küüyün özelliini kaybetmäsiniz, çünkü özü dä sizdä, taa insannarda, angıları küüyün çeketmesindän durmuşlar, angıları severlär. Sizin gibi, Mariya Georgievna, örneenizdä geldiniz, sevdiniz, orada kaldınız, orada çekilersiniz, orada da yaradêrsınız. Şükür Allaha. Beşgöz küüyü için bilersin, var türkü dä, bir zamandaş türküsü kuruldu da, ama siz kollektivin öndercisi olarak gibi taa, bilerim, ani aaraştırêrsınız evelki türküleri. Eski türküleri, şindiki türküleri dä çalêrsınız. Bir şey kendi repertuarınızdan, kollektivin repertuarından var mı şey enilik küü için? Var, şindi biz büün dä avşama söleyecez, alacez pay nestedä, şenniktä. Da söleyecez bu türküyü. Biz şindi Nina Födorovnaylan birazcık nestedä savaşacez sölemää onu burada. Eni bir şey mi? Eni türkücük o bizim küü için. Bir adam küüdän, İvanov Kolä yazmış onu da. Tölä düzmää ettik barabar kollektivlän. Oldu bir, islää, biz severiz o türkücüyü, te onun için dä söleyecez birkaç laf te buradan onun için. Buyurunuz. Şen olun da. Saa olun. Ne zamansaydı evel vakıtta, Kopkuy küüyü kurulmuş Bucakta, bän sevinerim duumama burada, sevgilän insan yaşêêr ozamandan. Biz isteeriz islää yaşamak, nereyä baksan, her erdä uşak, uşak sesi bitmesin bizdä. Yaşalım zengin hem varlıkta. Biz kavileriz küüyümüzü, zerä o bizim paalı üzümüz. Hep kullanêrız tertipliktä, yardımcı olêr Allah göktä. Uygun aramızda olsun annaşmak, uygunnuk olsun islää yaşamak. Allah versin her zaman saalık, gözäl kısmet hem dä bereket. Bizdä Kopkuyda var gözäl adet, musaafirlerä hazırız her keret. İkramnêrız, hatır güderiz, şenleneriz, sevineriz. İleri dooru biz çalışalım, bereket olduu zaman toplayalım. Var bizdä taa bir paalı adet, metetmää onu kim pek şeremet. Kahır bizdä hiç olmasın, yaşayan insan burada sevinsin. Yaşamayı biz ölä kuralım, ani ileri dooru gidelim. Ne zamansaydı evel vakıtta, Kopkuy küüyü kurulmuş Bucakta. Bän sevinerim duumama burada, sevgilän insan yaşêêr ozamandan. Şen olun. Bravo, saa olasınız. Türkü fit eni, fit taazä, nicä çii söleeriz, ölä mi? Ölä, ölä. Taa pişmemiş, siz onu taa ii uura getireceniz. Saa olasınız. Sözlär halizdän dä açıklêêrlar Beşgöz küüyün yaşayannarı. Biz çok kerä bulunduk çekimnerdä küüyünüzdä. Halizdän musaafirciysiniz, açık ürekliysiniz, hiç çevirmeersiniz. Bunun için küü dä kendi insannarınnan zengin. Beşgöz küüyün zenginini şindi sizin üzünüzdä dä görer bizim hepsi siiredicilerimiz. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Saa olun, ani çevirdiniz. Hızlıdan ama bulduk, kaçaraktan. Hızlıdan oldu, ama saa olun, ani çevirmediniz, geldiniz. Çünkü yaşamak erlerimiz için lääzım annatmaa, lääzım gelmää. Halis kendi insannar da kendileri, ani gelerlär kendi erlerindän, onnardan taa gözäl kim acaba annadacek, kimsä annatmayacek. Kutlêêrım bölä gözäl dataylan, 200 yıldan zeedä küüyünüz yaşêêr. Enilensin, ekonomika uurundan kalkınsın, insan taa zenginnensin, uşacıklar da kalsınnar burada, gençlerimiz. Bunu pek dua ederiz. Kulturanız da erinizdä durmasın, çünkü sizin elinizdä kulturayı ilerletmää hem dä evlat boylarına vermää. Çok saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında. Bizim siiredicilerimizä dä isteeriz açıklamaa hem dä getirtmää aklınıza, ani Pötr hem Pavel Ayoz apostolların günündä büün bizdä Beşgöz hem dä Kırlannar küüleri klisenin kurbanını nışannêêrlar. Beşgöz küüyü için lafettik. 213-üncü yıldönümünü nışannêêr küü. 25 yılını da klisä nışannêêr büünkü gündä. Çünkü kurbanı. Mariya Slavoglu bizimnän birliktäydi, Beşgöz küüyün yaşayanı, Mariya Kambur, Beşgöz küüyün yaşayanı, hem dä Nina Efteni, terbiedici uşak başçasından Beşgöz küüyündän bizimnändilär bu sabaa. Musaafirlerimizä yortulu gözäl bir günü dileriz. Programamız ilerleer, kalın bizimnän. Saa olun.